Za miesiąc wakacje, ja bez formy, tu jest siłownia, chodzę. Hej, macie może trenera? Nie wiem, czy sobie poradzę na siłce. Cześć, zapraszam. Do każdego klienta podchodzę w sposób indywidualny, dobierając najkorzystniejsze ćwiczenia, dostosowując je do stopnia zaawansowania, aparatu ruchu czy celów, jakie chcemy uzyskać. Potrafię szczegółowo przekazywać wiedzę w sposób bardzo łatwy oraz zrozumiały dla klienta. Wszystkie ćwiczenia prezentuję na sobie i przerabiamy je tak długo, aż uzyskamy zadowalający mnie efekt. Gwarantuję Ci wyniki, jeśli Ty zagwarantujesz mi zaangażowanie. Znajdziesz mnie na siłowni Extreme w Gorzowie Wielkopolskim i zróbmy w końcu formę Reasa porządnie. Zapraszam na trening. Do zobaczenia.